لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد قائد الدعاة الصادقين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين المكملين الذين ما زالوا لإعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه في كل خير ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. صدق الله العظيم. خدای تعالی د قرآن دا سورة واقعه دا دا آیت هفته 58 آیت پیویرا دبی فلا اقسم بمواقع النجوم، یعنی نگو اصون ناخم اصون دخون بجیه گستر جه درد کبن، یعنی دورد لاما مسلسل لاما زائده. وإنه لقسم محقق افسون خوارنا بجیه ستر کاجی سوندکا لو تعلمون عظیمون، اگر گون زانبن سوندکا مظلمة. سيدم خامت كان مواقع النجوم يعني طلوعوي يا طلوعوي، يعني جي جوجي او دبن طلوع مواقع، يعني طلوعوان اي غروبان مواقع النجوم، يعني كيف النجوم تدا او دبن غروب دكن، يعني كندي artık ben şefaketi yavaş yavaş evet kun da bibin وقت الميجي بشبل الميجي وقت طاعته وقت دعاية، يعني هيك جيبوا هنا خياتك بلي موقعي وان، يعني بمساقطها ومغاربها، بمساقطها ومغاربها. يعني يقول مثلا درد كبن بطلوع واناك يا جبوغو دوي وعدي دا انسان درابن تهجد عبادتي خديتكن يا جبوغو مثلا، يعني حكمتي ويناك چند حفا دجميري، يعني دوي زماني دا نكو درتين، ها دوي زماني دا عندي دا قادن هون داد بنا درب آوات شنو اه شنو آوات بابوني من كريم. إنه محقق لقرآن كريم، القرآنها قرآنك كريمة بقيمتها دير اليوم في كتاب مكنون دلوح المحفوظة كده يا أو لوح المحفوظ تي محافظة كرن كسن كاري دستي خو بديتا لا يمسه دستي خنادنا في قرآنها يا ناهل قرن إلا المطهرون، إلا إنساني باقش يا تسميش يا جي جنابتي باقش بن. تنزيل من رب العالمين، أب قرآنها هاتية جترف رب العالمين با أو خداي ربي تمام عالمية خودی کری عالمه ایگو عالم شتنبونی آنی هبونی ایگو اداره واند که ایگو خودیت که ایگو خدایا. ایدا اف تنزیل بویا نابک جناب قرآنش. ایدا امام زمخشری خدای تعالی جه راضی به تفسیر وان آیت هذا تفسیر کشاف دا وهاد بجی فلا اقسم معناه فاقسم، يعني اصون خود ولا مزيدة مؤكدة اللام جي زيدية لجبو تأكيدية مثلها في قوله عيني وكو بي آيتها وشوى لا ويناجبو تأكيدية لئلا يعلم أهل الكتاب جبوغو بزان بن خودي كتاب ودبرد مسألة هاتي جبو تأكيدي وزايدية. سورة حديد آيتها لئلا يعلم ولا لا أقسم تأكيدة شتك عندنا لام زايدة جبو تأكيدية، يعني تأكيدات شتك، يعني معنى تأكيد بردا شيء، يعني تأكيد ضد يعني تأكيدات قسمية، يعني واكي كصندي واكي كشتكم، يعني صندا أسبي دخل، يعني تقوية وصندتكم إلا أفتش يعني كأواي صندي. بلى. وقرأ الحسن فلا أقسم، فلا أقسم يعني فيش فلا أقسم حسن بصري في شكل خنديا، ومعناه إنك معناه قراءتي يعني فلا أنا أقسم. Yanî ez sûnd dixwim. Muheqeq ez sûnd dixwim. El lamu lamul îbtîdaî. Hingî wî wextî lama wênakê lama îbtîdaê ya. Û mesela ena mubteda ya uqsîmû dibê xeberê wênakê. Ya ku lama îbtîdaê be uqsîmû vaneka fêl e nistaqê ser mubteda nebê ca tîne mecbûr tîne çi dike mubtedayê muqedem dike. Ey fe ene fele ene uqsîmû. Uqsîmû el lamu lamul îbtîdaî dexelet ala cumletin min mubtedain we xeberin daxilî ser cumlekî bûye ku ji mubteda û xeberî çêbûye ew çi ye ew cumle jî wehiye ena uqsîmû. Mesela ku ev cumle ev e lam daxilî ser wê bûye û lama îbtîdayê ye. Ke qewlî ke ku ma wilo çê dibê ku lam ji bo îbtîdayê werê û daxilî ser vê ku belê le zeydun munteliqun weko ku tu bêjê Zeyd serbest e hatiye berdan lama le zeydunê çawa lama îbtîdayê ya daxilî ser cumleyê cumlê ismiye bûye ku mesela mubteda û xeber e ku zeydun munteliqun e di vir de jî va çê bûye. ثم حذف المبتدأ peyre mubteda ku enayê hatiye hesifkirin peyra ena çûye hesfê. ولا يصح أن تكون اللام لام القسم لأمرين hingî kêr nayê ne sehîh e ku em bêjin lam lama qesemê ye ji bo du tişt e. أحدهما Yani yek ji her ser vî qîraetê Hesen ku fele uqsîmû be em ê bêjin ku lama cewaba qesemê ye nav. Belê çê nabe. Çima ji bo du tişt e. أحدهما yek ji wanakê أن حقها حقê lamê أن تقرن بها النون المؤكدة gerek beramberiyê pê re bikê nûna tekîdê. Yani nûna tekîdê Nunul muekkidetu şeytan. مؤكدة سيدنا رب يسدي. Ha? Ha. النون المؤكدة سؤال کی اوه وره پرسینه یعنی خدای تعالی تپره جیا به پره تشتا به مخلوق خود سوند خو یعنی چما خدای تعالی احتیاجی سونده هیه İhtiyacı Xwedê çima bi sondê ye? Selam fehm nekir. بله یعنی خدای تعالی چما سوند خو جماره چما سوند خو Tida tazîma ji bo muqsemû bihiye ew tiştê ku tê pê qesem kirinê tazîma wî ye ew tişt pê sonda xwarina Xwedê ew tişt pê mezin dibe yek yê didiya jî ku Quran li gorî kelamê Ereba ye kelamê Ereba de jî son pir e çisiya jî Xwedê Teala bi mexlûqê xwe jî son dixwe bi kitaba xwe jî son dixwe تعلیم sonde jî me talimîne ku wexta ku em son bixwe jî em çawa jî son bixwe Xwedê wî jî me talimîne. Yani illa mecburiyet ki tünne ye fakat kiye Xwedê Teala yani mexlûqê xwe ba eviyaneka eve son eviya eve muhakkak eve tekidi eve diyaneka da şübe û şek tünne ye wê manayla. Bu bir tekidi. Ez ji karim tişkî bêjim. Keren geçeyle. Ez olan yani Rabbi alemê di pirê ciyada di pirê ciyada tenazül dike. Tenazül dike di seviya mexluqa da bi zimanê mexluqa xeber dide. Çünkü ku Xuda bi zimanê uluhiyetê xeber de kes jê fehm nake kî. Lazım e bi zimanê îbad xeber de, bi zimanê milletê xeber de ji bo ku millet jê fehm bike. Çawa em bi hev re diyalogê me, guftugoyê me bi hev re çawa nin, Rabbi alemê ji bo wî zimanê bi me re xeber dide. Mesela yek ji me tiştekî bêje ku ji ê qarşî re şibhe çê bibe çawa dike? Son dixwe. Ji bo ne ku şibha te nemîne, ji bo ku divî tiştê ez vêm tu bawer bikî. Rabbi alemê ji bo baweriya me dibêje yani ha. Bir de mesela insan ki bi sabiyê xwe re xeber de bi zimanê zarûka xeber de pê re. Ku bi zimanê mezina xeber de ew sabî fehm dike? Na. Ê çi gerek dike bi zimanê zarûka xeber de? Ji tenezül dike ji bona wî, ji bo ku ew were xwe bîne sewiya wî ew fehm bike. Yoksa ku ama bi zimanê xwe xeber de jê fehm nake. Ku Rabbê alemê bi zimanê uluhiyetê fehm bike xeber de em jê fehm dikin? Na. Yani Rabbê alemê tenazül dike ji bona beşer ku yani mesela ev Kur'an ji bona beşer jê fehm bike, îstîfade bike. Xwedayê Teala nazil kiriye. Ê ku bi zimanê uluhiyetê xeber de em jê fehm nakin. Belê. Gorî aqlê însanı bi tekîdî xeber. Ya belê. Kerim. والإخلال بها ضعيف قبيح. Vêca wextê ku bê nûn werê hem zeîf e hem qebîh e. Ji bo vê nake. Yanî wexta ku lama li ser le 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 uqsîmû lama cewaba qesemê be. Kêr nayê. Cewaba qesemê gere bi tekîda bi nûnê bê. Bê tekîda nûnê hem zeîf e hem jî qebîh e. والثاني أمري ددوا أن أن لا أفعلن في جواب القسم للاستقبال. يعني لا أفعلن جواب قسم يجبو مستقبلي يجبو زماني وريا. وفعل القسم وفعل قسم يجي يجب أن يكون للحال. واجب جوجبو حالي. هل يقول شي جبرا؟ يعني مثلا بله قسم وجواب قسم نبو نوكو هبدو. پیش گو نبو نوكو هبدو مثلا جبو يجب كيرنا. بمواقع النجوم يعني بمساقطها. جيجو مثلا جي درد كفن ومغاربها وتشنا آفا. جيجو درد كفن وتشيجو تشنا آفا. ولعل الله ولعل لله مغاربه demek ki bu yani طلوع الشبكه نادي الشبكه يعني دركتن مثلا جو إيفارا دركفن وبري صبيه تشنا آفا. نا نا. يجب مساقط مساقط بمعنى الطلوع. قالك معناه طلوع. ما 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 مردقي جساقتي بم اوجي كوك معنى آبا كرم به. والله انا اوجي اوجي كو ده ستير كتن ستير كتن قديان يعني كون دابونا. يعني انا غروب او كان او كان غروب عن الجمعه اوجي شوي يعني. مردقي خير ساقطتن. دي سكا يكتب مثل اللي از من يعني كلام كلام كلام. بله ولعل لله تعالى في آخر الليل ومحقق هيش خدای تعالى قاشيا شبيدا إذا انحطت النجوم وقت يقول سترد كذن إلى المغرب بدشنا بالغو هرنا آبابا أفعالا مخصوصة عظيمة. يعني أف جبرجا خوي بلن ونزم دبن إجاب كوي هرنا ببال شبا ببال هندابوني بل هندابوني با أف أفعالا مخصوصة عظيمة. أف هنك كرني خدي جوزل خاصي بوابا ومظلم. يعني أف خاصي وخدي تعالى أف تشتولو جوارة شيكريا نجبر خوي. يعني أو مزناتي جبوان ستيركا دوي زمان دا هنگي özellik özel خصوصیت هنگی کتالا کریه وی زمانی وی زمانی جبو عبادت را جبو دعایا را جبو لمجه را مقبوله. جبو بری ملت پی چو کاروان وانا که مثلا تی بیرا من وای اختیار باست کرن مثلا بستیرا درد کتن باری خو بارد کرن جبو گو هر نجیات گو مثلا وادا. يعني زمخشري زمخشري يعني حديث تينا معناه دخوازه زمخشري اواب که ببیشه چما خود تعالی سوند خوریه به ستیرکا دو وقتی که وسیک دهرنه بر غروب دارن yani yavaş yavaş matla hayvan dikkat hon dadıdır. Çima usakire çünkü duy zamanı da vaktaki usaya ev zaman bu Xud Teala ibadete kabul dike ondan sonra dua kabul dike ibadet daha mükafatı vizideye hinki özellikle vi vakti hene noma Xud Teala vi vakti son. ياجي أو للملائكة عبادات موصوفة. ياجي بو قدوي وعدي دا ملائكة عبادتك جوهاتية وصفدان دوي وعدي دا هيا. ياجي أو لأنه أفعالا لعل لله أفعالا ولا أو لعل للملائكة عبادات موصوفة. موصوفة بلي. ياجي أو لأنه وقت قيام المتهجدين والمبتهلين إليه من عباده الصالحين. ياجي جبوغو وقت رابونا كرنا تهجدا يا شبل بيجا يا والمبتهلين إليه إيغو خد رجوع كنت خطابجنا بال خدابا من عباده الصالحين جي عباده خدي الصالح وزار بال خدي بتكن جبوغو أو وقتا ونزول الرحمة وجبوغو الرحمة خدي نازل دبي والرضوان عليهم وخدي تعالى دوي وعدي دا رازي دبي مخلوقي خو إذا فلذلك تهجدين بلي فلذلك جبو فيك جبيك أقسم بمواقعها بمواقعها بمواقع واخذ تعالى سلطانية واستعظم ذلك. Û Xwedê Teala ev tişt mesa mezin kiriye bi qewlihi we innehu leqesemun ev sûndxwarina Xwedê bi stêrka leqesemun azîmun lew te'lemûne azîmun ev qesemeka eger ku hûn bizanibin qesemeka mesûndeka mezin a. Ya jî ew arada bi mewaqi'iha yanî mexsed bi mewaqi'ê stêra menazîleha we mesayîreha yanî ciyê nizûla wan û ciyê ku tê re diçin ew ciya. We lehu teala bî zalîka mîned delîlî û heye ji Xwedê Teala re di vir de ji delîla ela ezîmil qudretî wel hikmetî yanî li ser mezinatiya qudreta Xwedê û hikmeta Xwedê ma la yuhîtu bîhî el wesf tiştê ku wesiftan wêna nagirê nikarê wesfê wê bidê ji mezinatiya Xwedê û ji qudreta Xwedê û hikmetê Xwedê tê de hene. Yanî di vir de jî Seyda Xaliqê Alemê Bi evan seyra van stêrka û menzîla wan, nizûla wan, seyra wan di çavê ku în mexlûqê erdê wexta ku lê nere vî hawayî dibîne û teserrufateka îlahî di asîmana de li ber çavê xwe teserrufatika îlahî di asîmana de li ber çavê xwe dibîne di van meqdûratî îlahî, mexlûqatî îlahî de jê re ji însan re delaletê li ser qudret û ezemet û hîkmetê Xwedê dike û ev ya jî ji viya nêka îbret û ders distîne, Xaliqê xwe pê nas dike. Ve qewluhu ve innehu leqesemun lew ta'lemune azîmun i'tiradun fi i'tiradin. Yanî cumlekî mu'teridî ye di nava cumlekî mu'teridî de hatiye. Lî çima cumlekî mu'teridî neqebîna cumlê mu'teridî de hatiye ku li'ennehu i'terada bîhî beynel qesemî wel muqsemî aleyhî yanî i'tirad mu'teridî hatiye neqebîna qesemê û tiştê ku sund pê hatiye xwendin li serê. Fela uqsimu bi mewaqi'in nucûmî ve innehu leqesemun lew te'lemûne azîmun fela uqsimu bi uqsimu bi mewaqi'in nucûmî innehu lequranun kerîm. Aviya innehu lequranun kerîm cewaba uqsimu bi mewaqi'in. Kerîm belê. Got ev nake ya û we'terede bi lew te'lemûne beynel mewsûfî we sifetihî. Vêca ev te'lemûne jî ketiye neqebêna kerîmun û ezîmunê de. Ve innehu lequranun Belê, kerîmun. Ve innehu leqesemun lew te û qesemun û ezîmun seyda. Qesemun û ezîmun. Ew got ew ezîmun mesela got sîfet e, mesela got ketiye neqebêna sîfet û mewsûfî de. Ev lew te'lemûne ketiye navbêna hev. A tew li ji xwe vê dibêjî wa. Weqîla mewaqi'un-nucûmî yanî gotiye mewaqi'un-nucûm qîlekê gotiye ev e, Ewqatu wuqû'u nucûmil Qur'anî ew wextê wextê Qur'an hino hino hatiye me ey ewqatî nuzûlîha wextê nazilbûna Qur'anê golo mesela li gorî olayiya li gorî ciye hatiye gotiye mesela mewaqi'un-nucûm ew Yanî e. uqsimu bi mewaqi'in-nucûmî. Yanî ewan her carê ku Quran hino hino hatiye ez qesem bi wan hino hinoyê nizûla Quranê. Belê ku Quran wilo misle parça parça li gorî olayiya li gorî çêbûna tişta û Xwedê Teala şiyandiye. Kerîmun yanî hesenun ku Quraneka sipehîya û merdîyun fî cinsihî minel kutûbî. Hatiye razîkirin di cinsê xwe de ji temamê kîtaba ku Quraneka sipehîya. Ya jî ew nefahun yanî nefah yanî cem'ul menafe'î ku temamê menfîeta di xwe de çi kiriye top kiriye. Yanî menfeet tev tê de hene. Yanî ya temamê va kîtabê semawî cinsê va kîtaba teva Quranê de heye. Kesîrun nef'î cem'ul menafe'î kesîrul menafî. Belê. Ya jî ew kerîmun alallahî ya Quraneke kerîm e li ba Xuda. Fî kîtabin meknûn yanî musewwinin min xeyril muqerrebîne minel melaîketî. Kîtabeke ku hatiye muhafezekirin. Mesûnin yanî mehfûzin. Yanî erê ku hatiye muhafezekirin min xeyril muqerrebîne minel melaîketî ji xeyrê wa melaîketê ku mesela nîzêkî dergahê Xwedê ne muqerrebîn ji xeyrê wan. Yanî ew mesela. Nêka Quran lewhil mehfûz mesûn e. Îca digot kî digot şêx li lewhil mehfûzê dinêre. Tiştê wisa jî min dî behs dikirin caran alo. Kîja ji terîqetê zane xebera kê ji heye ca bibêjin jî. Got şêx lewhil mehfûzê nera zane filan rojê ye wiha bibe. Belê kerem. Belê. Yanî la yetteli'u aleyhi men men siwahum. Ji xeyrê va melaîketa kesik muteli'î ser vê Qur'anê nabe di Lewhil Mehfûzê de. Muteli'î ser Lewhil Mehfûzê ne. Çimkî ev Quran girtiyê ji Lewhil Mehfûzê ye. Îca vê Lewhil Mehfûzê kitabekî meknûn e, yanî ji xeynî melaîketê ya ku miqerrebî muteli'î ser e. Ji wan pê ve kesekî muteli'î serê tune. Yanî li gorî îtîqada Hafizê Mexseyî dibê kî kesekî ku li vê dinyayê çiqas şêx be, welî be jî ku li Lewhil Mehfûzê binere, efendim tişta hîn bike, tişta bi xelqê re bije tiştî ser tune. Tiştekî tiştekî wilo çê na nîne ji xwe. Yanî Xwedê Teala yanî ku xelqê re dibêjin. Yanî ku dibêjin şaşîtiyê wilo yanî. Mela Mela Ebdulkerîm bi mewaqi'in nucûmî te dî me gotibû ya dibê yıldızların düştüğü û battığı yerler. Yanî ku Cê ku dikevin û çin ava dikevin û çin ava li wê derê ya. Yanî ji jor de tên xorî wekî Seyda jî got ji jor de tên xorî û li wê derê diçin ava. Men. Ê baş malî eva. Wehum el-mutahherûne min cemî'il ednasî Ev melaîket jî paqij in ji temamê necasetê. Yanî ew necaset got çi ye? Ednas-û zinûb ji qerêja, guneha, we ma sîwaha û ji xeyrî guneha jî got ew melaîket paqij in. Yanî in ce'elte el-cumlete sîfeten li kîtabin meknûnin dibe eger ku tu bixê sîfetê wê nakê, mesela ez ê bêjim wî we'dî ku ew melaîket paqij in ji temamê qirêj e. Wehuwe el-lewhu, kîtabil meknûn jî got çi ye? Got lewhil mehfûz e. Ev hingî wî we'dî wextê tu bixê sîfet halo çêdibe. We in ce'eltehu sîfeten lil-Qur'anî yanî eger ku em bixine sîfetê Qur'anê hingî fel me'ne me'na wê wiha çêdibe, La yenbexî en yemessehu illa men huwe ala tahareti minen nasî. Hingî bi kêr nayê, ne layiq e ku destê xwe bidiyê da illa ew insanê ku paqij e ji insana ew nakarî destê xwe bidiyê da. Ev tabîra la yenbexî jî li gorî mezhebê me salam nîne. Yanî çimkî mezhebê me heram e. Ê me heram e. Belê. Ama li gora hinek mezhebê ku mesela dibêjin yanî ku ne necis e. La yemessu illel mutahherûn, mutahherûn. Necasetê ne bê. Eger melaîket bin, eger melaîket bin ayrî ye û eger ku însan bin jî ayrî ye. A her du mena lê dixe a. Çira ev la yemessu kîtabîn meknûnîn, sîfetê wê kîtabê ku la yemessu illel mutahherûn e. Ew kîtabê meknûnî eger kîtabê meknûn. Ew hingê lewhul mehfûz e. Tu lewhul mehfûzê bigirî tamam wana melaîket mutahherûn. Mela Ebdulkerîm, Mela Ebdulkerîm ecele neke ez welamê te me bisew. Ê. Dîsa bêje Seydê Mela Weysî bêje. Seyda wiha dibêjim, Dibê fî kîtabî meknûnî la yemessûhû îlel mutehherûne. Ev la yemessûhû îlel mutehherûne eger sîfetê kîtaba meknûn ku Quran e, eger ku sîfetê Quranê be, wê gavê yanî sîfetê kîtabê meknûn ku lewhil mehfûz e. Ku sîfetê lewhil mehfû wê lewhil mehfûzê bê, ev ya ji xwe ji melaîketa re dibêje, tu mesela behsa Quranê nîne. Eger ku kîtab la yemessûhû îlel mutehherûne, Bike wesfa Quranê ji Quranê re be ê wê gavê Quran gere ê ku destmêj nîn be destê xwe pê neke. Îca wê gavê la yenbexî gere nîn be la yecûzû be îcarê. Ê tu zanî çima? Ji ber ku tefsîra Quranê ji ber ku tefsîra Quranê li gorî temamê mezheba ye. Li gorî temamê mezheba li gorî hinkî mezheba dibe bêdestmêj jî bixwînin a. Bi cenabet jî heta dibe. Ê hinek di heyda de bin dixwînin, ji bona te'lîmê be dixwînin, ew li ehkamil Quran binêrin, ehkamil Quran min girtibû avêtibû ji wan. Hinka fetwa daye, her kesê fetwa neda. Tabî tabî hinka fetwa daye, ê tabi yanî li gorî em bînin tefsîra Quranê li gorî mezhebê Îmamê Şafî sadece mane bikin, ne rast e ha. Belê. Yanî di vir de esasen kê ji tabiya bêjim kê jê digirin pirê wan ewan beyan Quran qul xocesiyê ku pînekin dersê zaroka filan ra didin a pir ser wan disekinin. Ez wila mezhebê malikiya bi xwe mezhebê malikiya fetwa dide. Ê ana bêje sêle mezhebê malikiya behs dike. Tamam kerem ke. Yanî mesil mektûbî minhû, destana tiştê ku hatiye nivîsandin ji Quranê ku bi kêr nayê ku însan destê xwe bidiyê da, we mînennasî men hemelehu. Alel qîraetî eyden. Û ji lisana jî ê ku vêce wê bixwênê, mesela ev jî gotiye bi kêr nayê bê destmêj, bê paqijî. Yanî êndî ne li ser destdanê, li ser xwendinê jî. Seyda, yanî hinkî dibêjin ku wextê meriv bixwîne jî gere me bi destmêj ba. Gere me bi destmêj bê, belê. Hinka jî wisa. Û hinek jî bê destmêj jî gere destê xwe nediyê de. Na, nexwîne. Kuro hinek dibên bê destmêj. Mezhebê Şafîî de Seyda, Bêdestmêj destdayîna Quranê heram e ema bêdestmêj Quran tê xwendin. A endî li gorî hingî mezheba. Destdana Quranê dê kêr nayê we mînennasî men hemelehu alel-qiraeti eyden. Hineka jî gotiye mesela tu rabê bêdestmêj ezber jî bixwînê bi kêr nayê. Na heram e. Na gotina heram e. Ê kisa jî gotine. Belê. Wilo dibêjin. Wa an ibni Umer, Abdullahê kurê Umer Xweda jê razî bê gotiye, Ehabbu ileyya en la yeqra illa illa we huwe tahirun. Yanî uhibbu, ez hez dikim, ya uhibbu ileyya. Ya uhibbu ileyya en la yuqre'e vegere lo, en la yeqre'e nexwîne. Got ez Quranê nexwînim illa ez bi destmêj bim. Na na. Wa an ibni Abbas. Deqekî En deqekî la deq. yeqre'e yanî en la yeqre'e ehedun illa we huwe tahir. Ah. Yanî. Yanî gerek paqij bi destmêj bixwînin. Ah ez wisa ê min Yanî ez gor wisa hez dikim. Belê. Wa an ibni Abbasin, Ibnu Abbas jî gotiye fî rîwayetî ennehu kane yubîhul qîraete lilcunubî. Gotiye mesela helal a însanekî bi cenabet jî ku Quranê bixwîne. Rîwayet ji wî heye a. Ji Ibnu Abbas hatiye rîwayet kirin. We nehwu Eger rîwayeta Ibnu Abbas ne ku hedîsa pêxember e, kes kimekî bi viya nexwend. Ez zonan evana tev fetwa ne yanî evana tev yanî neqil dike vê van gurişa jî hene lo. Qey em dibên eva evana ne mezhebê Îmamê Şafî ya. Belê. Belê. We nehwuhu qewlî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem gotina pêxember hedîsa wî jî ku gotiya, El muslimu exul muslim, Musliman birayê muslimanî ye, la yezlimuhu zulmê li birayê xwe nake, we la yuslimuhu wî teslîmî neyarê wî jî nake. Ey yanî ey la yenbexî lehu ne laîq e ji muslimanê re en yezlimehu ku zulmê li birayê xwe bike, ew yuslimuhu ewî teslîmî dijminê wî û neyarê wî bike. Min kelîmek li vira rica bikim. Paşê em bên ser qiyasa ê Quranê. Niha di vê hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de ku tefsîr kiriye dîsa la yenbexî. Halbûkî zulma muslimanê heram e, helal e, heram. Teslîmkirina wî ji neyarî wî re heram e, helal e, heram. Dorî ye. Kerem kesê. We quriye el mutetehhirûne, halojî hatiye xwendin. Wel mutehherûne, vî şiklî cî hatiye xwendin bil îdgamî. Wel mutherûne, bi cezmê cî hatiye xwendin. Hingî yu'adin min atharehu bi mana tahharehu. Yanî ji athareya mana ku mana tahir paqij. Wel-mutehhirûna bi mana yutehhirûna enfusehum paqij dikin nefsa xwe ew geyrehum ya geyrê xwe bi çi? Bil-îstixfarî lehum îstixfara ji we re Yanî nefsa wexta xwe ku çi dikin? el ev ya çi dibê sêre ev ya jî nuqtekî di vir de ye. Ku el-mutehhirûne yutehhirûne enfusehum be ev yana însan in ku ew sîfetê Quranê ye. Îca ku mutehhirûne geyrehum be, îca wê gavê sîfetê kîtaba meknûn e ku îca lewhil mehfûz de sîfetê melaîketa ye, îca ew geyrê xwe temîz dikin bil îstixfarî lehum, bi îstixfara ji wan re. Di Quran de jî derbas bûye. Yanî ku ew geyrê xwe paqij dua ku ji wan re dikin. Wel wehyu lezî yenzîlûnehu û ew wehya ku Xwedê Teala dişîne min tenzîlûn. Ev hingî sîfetun rabî'etun lil Quranî. Ev tenzîlûn sîfetê çara ye ji Quranê re ye. Yanî ezîmûn sîfet e, tenzîlûn sîfet e. Yanî ey munezzîlûn min rebbil alemîn. Ev Quran munzîlûn hatiye nazilkirin min rebbil alemîn Reb zata. Munzelun min rebbil alemîn. Enzele yunzîlu munzîlun munzelun. Belê. Ya jî ew wesfun bil mesderî. Yanî ev tenzîlun wesfa bi mesderî ya. Mesela sîfeta bi mana mesderî ya. Yanî li'ennehu nezele. Wesf esas munzelun e. İca tînî tu behsa masderê dikî tu dibê tenzîl. Belê. Yanî sîfetê ku bi mana masderiyê tê. Belê. Li'ennehu nezele nucumen. Çunku ev Quran parçe parçe hino hino hatiya. Min beynî sairî kutubillahî teala ji di nava van kîtabê diyê Xwedê de evê dî bi carkê re hatina, hema Quran ne bi carekê de hatiya. Mesela di nava 23 sala mesela ez ê bêjim ev Quran hatiya. Fekânehu fî nefsihî tenzîlun. Her wekî Quran di nefsa xwe bi xwe de tenzîl e. Welîzalike cera mecre ba'de esmaihî ji bo wê yekê ev tenzîl nazil bûye di cihê hinek bûye ku navê Quranê. Feqîla caa fi't-tenzîlî keza. Yanî di Quranê de halo hatiye. We neteqe bihî et-tenzîlu. Quranê halo pê xeber daye. Ya jî ew huwe tenzîlun ya tenzîluna hingî çi ye? Xeber e ji bo mubtedekî mehzûf got çi ye? Got huwe ye. Ela hesfil mubtedeyî got mubteda çûye hesfê got huwe ye. We qurî'e tenzîlen tenzîlen jî hatiye xwendin yanî bi nesbê jî hatiye xwendin ela nuzzîle tenzîlen yanî ev Qur'ana ha nazil bûye bi nazilbûnekê. Efebîhazel hedîsî entum mudhînûn Xwedê Teala dibê ma hûn bi vê Qur'ana ha nakê hûn di heqê xwe de wê de we xwe gewşe dikin û nok û önemê nadinê de hûn qîmet nadinê de. We tec'elûna rizqekum û we gerandiye şukrê rizqê ku Xwedê daye we, şukirkirina wê ennekum tukezzîbûn ku vê de hûn dirabin tekzîba mesela Quranê dikin û we ji dêla ku hûn şukrê Xwedê bikin we ji dêla şukr ve we dibêjin haşa sêhra mesela zê bêjim ya ev tiştê hanakê ne ji teref Xweda ve hatiye hûn tekzîbayê dikin. Efebîhazel hedîsî yanî el Qur'ana. Ma hûn vê Qur'ana hanakê entum mudhînûna ey mutehawînûne bîhî yanî hûn di heqê wê de wilo xwe şist dikin yanî kemen yudhînû fil emrî wekû yek însanekî ku di îşê xwe de xwe wilo gewşek bikê, xwe şist bikê, wilo qîmet nedê, dêr nedê de. Yanî ey yelînû canîbuhû ey ji terefê wê çitî ve wilo xwe nerm bikê yanî önemsemîş nekê. Yanî hûn ez Wela yetesalebû fîhî. Yanî hûn hûn ne xwe sist dikin. Yanî hûn Quranê bêqîmet digirin, qîmet nadinê, değer nadinê. Wextê ku önemê nadinê mana mesela wextê ku hate gotin te nehisa mana çi ya? Haşa got önemê nadiyê de. Ne wê ya? Wextê ku vêga însankî xeber da û merev bere xeber da merev guh nedayê de mana merev wî însanî qîmet nadê ji te ve diyayî ya. Wela yetesellebu fîhî tehawunen bîhî, hûn xwe di heqê wê de wilo nejdayîna, hûn xwe pê nagirin, ji bo ku hûn wê di heqê wê de çi dikin, hûn qîmet û değer nadinê de, hûn tena wilo değerê değersiz dikin. We tec'elûne rizqekum ennekum tukezzibûn, û we gerandiya şukirkirina rizq yanî rizqê ku Xwedê Teala daye we ji lê la ku hûn mesela şukur bikin, Ennekum tukezzibûna ku vê cewin hûn dibêjin haşa ne rast e ne kelamê Xwedê ye. Ê hingê ela hesfil mudafî ku dûr de mudaf çûye hesfê ku çi ye ku mesela ku şukre ye. Yanî we tec'elûna şukre rizqîkum et-tekzîba we gerandiye şukrê rizqê ku Xwedê daye we hûn dibêjin hûn tekzîba Quranê dikin. Yanî ey wada'tum et-tekzîba mewdi'eş-şukrî. Yanî we tekzîb xistiye şûna şukrê de. Ji dêra ku we şukr bikirana hûn tê rabin çi dikin? Hûn tekzîbê dikin. We qere'e Eliyun radiyallahu anh, Hezretî Elî ev ayet wiha xwendiye, Yanî we tec'elûne şukrekum ennekum tukezzibûn. We gerandiye şukrê xwe ku hûn tekzîba kelamê Xwedê dikin. We qîle hiye qîraetu Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem. Ev qîraetê Hezretî Elî hinka gotiye qîraetê Pêxember aleyhî selatu weselamê jî. Yanî ji jê hatiye rîwayetkirina ne ku yanî pêxember ewa dixwîne û xeyrî û ayî dixwîne. Vî qîraetê jî ji pêxember hatiye rîwayetkirina. Erê hatiye rîwayetkirin ku pêxember xwendiye lo. Tamam. Ha. Erê. Wel mana, hingî mane wiha yanî we tec'elûne şukrekum li ni'metil Qur'anî we gerandiye şukirkirina ji bo ni'metê Qur'anê ennekum tukezzibûne bîhî ku hûn tekzîba Qur'anê dikin. Hûn dibêjin haşa ne kelamê Xwedê ye ne rast e. We qîla û qîlekê gotiye ne wala nezelet fil enwaî. Ev ayeta ha di heqê enwa stêrka de ha. Mesela ew stêrkê ku digotin ev na baranê didin, baran ji va stêrka tê. Ev sebebê baranê ne. Ve nisbetuhum es-suqya îleyha û ku dispardin hatina baranê bal va stêrka ve digot bi va na tê. Û we rizq û el-metaru û rizqî gotiye na wela çi ya? Mana baran a. Yanî we tec'elûne rizqikum û digerênin baranê. Yanî we tec'elûne şukre ma yerzuqukumullahu yanî hûn digerênin şukurkirina ew tiştê ku Xwedê Teala mesela ew barana ku Xwedê daye we bi ristiyê rizqê we mînel geythî baranê ennekum tukezîbûne bî kewnihî mînellah vêcî hûn dibêjin ev baran ne ji ba Xwedê tê ji enwayê ji ba stêrk e ev stêrk baranê dide. Yanî heysu tensîbûneha île nicûbî û heyset ku hûn nisbeta vê baranê didine ba stêrka va halbikê Xwedê baranê dişiyênê, ji dêla ku hûn şukur bikin ku ba Xwedê baranê didê, hûn dibêjin ev stêrkê ha baranê dide. Gotiye ev ayet heqê vê de nazil bûye. Wa quriya tekzîbûna. Meseleyê tukezzîbûne û tekzîbûne jî hatiye xwendin. Wa huwa qewluhum fil Qur'anî ev gotina wan a kî got heqê Qur'anê de got çi gotina got tekzîbayê gotiye şi'run haşa gotiye dengbêjiya we sihrun gotiye sihirbaziya we îftîran gotiye haşa îftîraya. We fil meterî huwe minel enwayî û mesela zê bêjim di heqê baranê de jî gotiye ji çi tê ji stêrka tê. Welienne kulle mukezzibin bilheqqi kazibun. Çiqa ê ku tekzîba bi heqiyê dikê ew ji virreka. Da bi qîraetê ewil da ennekum tukezzibune ye. Tukezzibune yanî hûn tekzîba çi dikin? Tekzîba Quranê dikin. Quranê dikin. Hûn tekzîba wê dikin yanî wê qebûl nakin. Ewa. Yanî ku haş dibêjin. Tekzîbûne hûn derewa dikin. Hûn çawa derewa? Ji ku mukezzib dibe kazib jî. Yanî ê ku tekzîbê bike, qebûl neke derewcî ye ji eynî de. Çimkî kelamê Xwedê ya heq e. Belê. Bes e Mela Evdikerîm îşev bes e dixwazî. Bes e. Esabekumullahu xeyran kesîra. Xwedê xêra we mezin ke.